Diyos maray na apon po kanatungamin, mignovena po kita sa kiinang katipanan. Sa ngaran ni Nama, aki Espiritu Santo. Amen. Madya Espiritu Santo, panuaan puso nin sa imong mga devoto, asin palaada sa indaan sa imong pagkamuot. Itaom mo sa moan sa imong espiritu, tanganing ang gabos mahaman, asin mabago ang kinakban. O Diyos, holi sa liwanag kan Espiritu Santo, paliwanagon mo ang puso nin gabos na binunyagan, asin itugot mo sa mo, nahuli sa pasabong kan Espiritu Santong iyan, magkamit kan malaog nin kadunungan, huli ki Kristong kagurang na niya mo. Amen. Pagsulsol. Diyos na daing katapusan, marahayon na daing sagkod, kami ang parakasala na orog karaot, naglapas kan sa imong katugunan, nagsusulsul kami nintudok sa puso, na dai na magkakasala liwat. Magbabago na kami kan samuyang pagkabuhay, magkukumpisal kan gabos na sala, magpapakumbaba sa imong atubang. Huli kan sa imong pagkamamumukton, asin pagkamaheherakon sa imong mga nilalang. Amen. O Maria, na ipinangidam, da inaulakitan, nin kasaklan na orihinal, ipamibi mo kami mga binan. dulok sa imo. Pamibi sa gabos na aldaw. Maugayon na Maugayo Diyos, na Diyos Ama, nin pagkaherak, huli sa pagkamuot mo sa mga tao, binuot mo na an sa imong buktong na aki manitawo, asin ipinangidam ni Virgen Maria di Katipanan, nagtios kan gabos na sakit, kaya nga ni amang maheherakon, nakikimaherak kami sa imo, natawan mo kami nin grasya, siring man sa imo o mahal na Jesus, akuon mo lugod ining dulot mi sa imong mahal na ina. Nuestra Señora di Katipanan, ikaman o mahal na Birhen, buot ming irokyaw sa halangkaw na tingog, na angaran na ini nakakabawas kan kaanggotan nin Diyos, asin nakakataong kapatawaran kan samong mga kasaklan. Nagngangayo-ngayo kami sa imo, natawan mo kami kan grasya na samong hinahagad sa nobenang ini, kun igo sa buot nin Diyos, sa imong kaumawan, asin sa ikakarahay kan samong kalag. Amen. Ikaduwang aldaw, kabtang nin Historia. Kantaon 1756,
Ancora paroko iyo si Father Miguel Recio, asin ang katipan na si Don Pablo Bagapampang, uminabot si kadakol na doron asin lokso na ubos ang mga paroy asin ang mga tinanom. Kaya ang mga tao nag-arang sa mahal na Berhen nin Katipanan, naiuntok ang panganib asin hulikan sa iyang pagkaherak, na untok asin tulos Nauntok ining ng peste. peste. Kantaon Kantaon 1778, 78, Ancora paroko si Father Jeronimo di San Vicente Ferrer, asin ang katipa na si Don Crisanto Pagdato, igwa na naman nindoron, kaya nagpakimaherak naman ang mga tao, ki Virgen Maria nin Katipanan, asin huli kan sa iyang tabang, nahirakan naman ang banwaan, asin nagharalit tolos an peste. Pamibi, o inang maugayon, na dai nadigtaan, para ampon kaining banwaan, an ngaran na ini mahamis, asin may dakulang kahulugan. Inaapod mi ikang Berhen nin Katipanan, huli kan pagbalus mi sa imo, kan an banwaan na ini abutan kan panganib kan duron, naubos si pananom, alagad, nauugma kami, kan sa imo kaming, nagngangayo-ngayo kami sa imo, maugayon na ina, na di mangyari liwat ang siring na panganib. Mga jinintulong tara kagurangnan Maria. Tara kagurangnan Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos, yaon sa imo, pinaurog kakarahay sa mga babae gabos, asin urog kakarahayan sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina kan Diyos, ipamilib kaming mga parakasala, ang ngunyan isin sa oras kan sa mga karamihan mo. Amen. Tara kagurangnan Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos, yaon sa imo, pinaurog kakarahay sa mga babae gabos, asin urog kakarahayan sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipamilib mo kaming mga parakasala, ang ngunyan asin sa oras kan sa mga kagadanan. Amen. Tara kagurangnan Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos, yaon sa imo, pinaurog kakarahay sa mga babae gabos, asin urog kakarahayan sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina kan Diyos, ipamilib mo kaming mga parakasala, ang ngunyan asin sa oras kan sa muyong kagadanan. Amen. Huring pamibi sa gabos na aldaw. Girumduma o maugayon na Berhen Maria, inanin Katipanan, nasagkod ngunyan daipa nadangog, naan si isay man na napaalaw, na sa imong pag-ampon, o huminagad kan sa imong pagtabang, pinabayaan mo, kaya nga ni nagsasadol kami sa imo, Berhen Maria, nin mga Berhenes, asin inami man. Sa atubang mo, nagngangayo-ngayo, asin nakikimahera kami, haribaya pagsikwalan inanin Diyos, an samong pagngayo-ngayo. At angani, ipakita mo sa muya, an sa imong pagkamaugayon, asin ang dakulang pagkamaherakon, sa paghinanyog, pangataman sa mo, asin pagtao tulos kan sa mong hinahagad. Amen. Gozos. Bat, gozos. Gozos, santo kibabat.
Pinagpaalam. Nag-ataman kami si Kanil Siyempre. Yamang paalawan na sa mo nag-ataman kami sa imong kahirapan o berde. Amen. Gos. Sa chorus po. O berde. Can 1711 lumilinog ning mapuri, katakutan labi-labi tao sa banwan na ini. Guminakit tong daga ang takot na ikawasa kan mga tao sa naba kahandalan na dakula. Haloy na dain na unto itong mapusog na linog. Katakutan uminurog ni si mga tao gabos. Naisipan ninda ka ito luminuhod sa sagraryo sa tubangan na tayo ni Jesus sa sakramento. Gibukan ka magurangan, sindangan inapalaw. Sa Verena, mahal, para surog na dalisay. Nangat-ngayo-ngayo sinda, kiinat Santa Maria, na kung ang bata na linog iuntok na. Sa pagnayo-ngayo na udok
sa saindang buot. Tulos itong dinamo ni Maria na maimbot. Kaya niya pinauntok itong makusog na ninyo. Kaugmahan di matapos, minsi mga taong nabos. Sa pagpapasalamat ninda, sa pagtipan ginibo na, maski aki sa tulak pa, sa pagtipan kaiba na. Sa taon-taon madulot, sa biren kan mga limos, sa paghirumdom ng gayon, kan sa indang pagkasuro. Kanining banwan na buton, sa pang-anim ning pandoron. Ubos na si panano, tao dahil anihon. Ang Birhen, mahal na ina, iyon na herak sa tuya. Inilikay, ining banwa, sa panganib na naula. Nasa unang halaman, kanisay mo kahilangan, o Birhen na inipayan. Kanining banwa'y butan, kan bahag may kakusugan. Sitaw takot na maray, ninuli sa kararuman. Inihong mahal na ina, nagdarahugay sa tuya. Ililigtas, ininggoan mo, kahit itong makusog na baha. Kanbanwaan na inihong inabot nin mga bagyo. Makusugon na totoo, takot na si mga tao. Ang mahirap na ina, iyong naampun sa tuya. Inagaw niya ang banwa, kanitong piligrong dakula. Nasa unang halaman, kahit sa iyong kahirapan, ulitin na inipayan. Sa banwang ininangyari, ang pagkasulong labi-labi, si katakutan makuri, ning si mga tao digdi. Ang maugayon tangina, iyong natabang sa tuya. Ipinangalan ang daga, pag-alaman na dakula. Kanining banwa butan, kahit to tigutuman. Turutong si katinangan, uli sa init ning saldam. Ang
banwa pinauranan, dai kita pinabayaan. Aninata sinalitang ginawanin katinamnan. Nasa una kalaman, kanisay mong kahirapan, o berhen kan umabot ang pagdiklom, kastigo, orog kaligon, huring nagtugaan mayon, din Diyos na sa tuyang poon. Si mga tao takot na, kaya na kaisip sindak, umarang paampun bagaw, kaining sa tuong ina. Ining banwa kaibaban, kan nasabing kadikloman. Oranin ka po, asin baybay, abo sakot kalayo man. Ang narayon tangina, ang nangataman sa tuya. Pinaliwangan ang banwa sa erak niyang dakula. Nasa munang ataman, kami sa imong kahirapan, o berhening katimanan. Ining banwa kanabutan, kaito mga kahilangan, dakul si mga naagadan, takot na si katawuhan. Ang maban sa'yong tangina, dahil sa to nagpabayan. Ang kasakitan pinara, nagtuninong ining banwa. Ang nagaging duwang gera, nakalikay ining banwa. Ninhuli sa tabang niya, ang gabos na ginawa. Kaya di tamalingawan, naarang pamibian. Nganing sa to, itauman, ang diyayang karayan. Nasa unang kataman, kami sa inyong kahirapan, o berhening katimanan. Sa linog na makusugon, ining banwa nagawon. Sa giraray rinurundong, katipanan kan panahon. Anak kabanugan, inutok na giraray. Suruga kami ninmaray, kami man mapamuraway. Kami man mapamuraway, nasa mo nagataman. Nasa mo nagataman, kami sa imong kahirapan, o berhening katimanan. Kami sa imong kahirapan, o berhening katimanan. Antipona.
Pinaorog karahay o Maria, nanangidam kan karo halang kawing akin ng Diyos na kagurangnan. Orog karahay sa gabos na mga babae, sa ibabaw nindaga, ikaan kamurawayan nin Jerusalem, ikaan kaugmahan nin Israel, ikaan kaumawan nin samuyang banwaan. Pamibi. O Diyos sa malinigon na pagpangidam sa mahal na Berhen nin Katipanan, inandaman mo nin maninigong eerokan an sa imong aki. Iniligtas mo siya sa anuman na digta, huli sa pagkagadanin sa imo mansa ng aki. Nakikimaherak kami na sa tabang niya, malinig kaming makaabot sa imo. Huli keso Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mo na nabubuhay as nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, sa panahon na daing kasagkoran. Amen. Pagbabago nin pagtipan. Ama niya mo sa langit, ika ang samuyang Diyos, kami ang sa imong banwaan. Nagmimidbid asin nagtutubod sa imo, bilang sarong Diyos na makakamhan. Kaggibo nin langit asin daga, asin keso Kristo na sa imong bugtong na aki, nahuli sa pagtubos sa muya, nanitawo, ipinangaki ni Berhen Maria, nagadan na buhay liwat, asin suminakat sa langit, siring man minatubod kami sa Espiritu Santo, nakagurangnan, nakagtaonin buhay sa simbahan, nasaro, banal, katoliko, asin apostoliko. Ama, uya kami minyan, bilang sarong banwaan, na sa imong pinili, sa atubang kan mahal na Santisimo Sakramento, asin ladawan nin inang Katipanan. Sa mong ginigirumdom asin binabago, itong pakikipagtipan kan sa mong kamagurangan, kan Hulyo 28, 1711. Kaya Ama, kami nanunugang niyan, na ipagsasaysay niya mo sa samong mga kapag-arakian, ang istoryang nangyari kaitong taon 1711. Kan sa imong ipahiling sa ansamong dakulang pagkamuot, asin pagkaherak sa samo, na samuyang pagpipiestahan taon-taon, si Inang Katipanan, sa paagi nin pasasalamat sa banal na Eucharistia, sa paghinapos kan bulan na Hulyo, na mag-aatang kami nin limos, asin tinagba, tandanin sa mong pagpapasalamat, kan sa mong ugay, sa imong ugay, sa samo, asin pagmalasakit, kan pangangaipon nin simbahan, siring man kan pag-uswag kan pagtubod na Kristiyano. Sa mong pakikipagtipan sa imong niyan, liwat na sinasakop asin iniiban niya mo, ang samong kapag-arakian, asin itong mga maabot pa sa banwaan na ini. Siring sa ginibo kan samong kamagurangan, kan mga nakaaging taon, sa mong ipinapamibi, asin ipinapakimaherak, na inilugod maging banal na tradisyon, sa banwaan ni Nabwa. Papagdanayon lugod ini para sa kabanalan nin gabos asin sa imong kamurawayan ngunyan asin sagkod paman. Amen. Awit ki Inang Katipanan. Irukyawi ng Birhen, daidang katipanan, at simong kaakian, minatulog na marang, makawiwiling ina, at panwaan ninapwa, surugan kami bayan.
na ang banwaan na simong namumutan, warasing karahayan na magkaminuutan, ang sabong kagurangnan, si Jesus sa mundugan, siya man nakipagtipan, na kami aking luman. Birhen Maria sa mong ina, bendisyonin kami bayan. Birhen Maria sa mong ina, bendisyonin kami bayan. Di niya mo malingawan, o inang katipanan, mga ugay ng hamtan, kan sa imong banwaan. Salamat inang Birhen, ta ikamarahayo, kung kanto sa kungunyan, inakang katipanan. Birhen Maria sa mong ina, bendisyonin kami bayan. Birhen Maria sa mong ina, bendisyonin kami bayan. Sa ngaran ni Ama, aking Espiritu Santo. Amen. Amen. Salamat po kaninyong amin. Diyos marinapon po kaninyong amin. Anpong nobina ta po udma para sa kamawan ni ina, ninhuli ta Domingo, gigibuhon po sa oras na 3:00 nin pagkahapon. Dangan an nobina mas po, gigibuhon sa oras na 4:00 nin pagkahapon. Pakatapos kan nobina na 3:00, isusunod po ang pag nobina mas sa oras na 4:00. Salamat po.
Adi ah. Diyos marahay na hapon po, mga tugang sa pagtubod. Mga announcement, pagiromdom, pakiturn off man po kan sa inyong mga cellphones,
Habang yaon po kamo sa laog kang simbahan, lalo na po kung mapuon na ang Santa Misa. Number 2, kang mga nakalipas na aldaw, iga po ning nawaran ning helmet, mantang nagsisimba. Siguraduhon po na secure ang sa indong motor, helmet, asin sasakyan bago maglaog sa simbahan. Daiman magwalat ning bag sa mga tukawan habang nagkokomunyon. Number 3, sa tamang pag-ako kang komunyon, buksan ang walang kamot, mantang sa irarom ang toong kamot. Huwaon ang ostya gamit ang toong kamot, asin ihungit ang sagradong hostya sa atubang kang padi o ministro. Number 4, igwa po kita ning second collection para sa padagos na pangangaipo ning maintenance kang satong simbahan. Number 5, nagpuon na po ang nobenaryo sa kaumawan ni Nuestra Señora di Katipanan kang Biyernes. Ini po ginigibo paghapon alagad igwa pa ning pagnobena pagkaaga. Pakidara po sa opisina ang sponsorship return slip. Tanganing na maibale ang sa indong intensyon sa misa. Number 6, ang pagromdom kang kapiestahan po ni San Joaquin asin Santa Ana gigibuhon sa Biyernes petsa 24 kang bulan na Hulyo sa pangengenot kang Missionary Families for Christ. Ang nobena po ginigibo sa oras na 3:00 ning hapon. Number 7, sa petsa 7, primerong Biyernes kang bulan na Agosto, mapuon na po ang paglibot kang imahen ni Nuestra Señora de Peña Francia asin kang Divino Rostro. Gigibuhon durante kang pagbisita ang instalasyon kang mga SKK coordinators kang barangay. Number 8, sa petsa 21 kang Nobyembre, aldaw na Sabado, igwa po kita ng schedule na mass wedding. Magpalistatabi sa opisina si mga mag-agom na daipakasal sa simbahan, tanganing matabangan kang kaipuhan. Para sa Mass Intention, July 18, 2026. Thanksgiving Mass, dolot kang mga minasunod. Muriel Sapinoso, Socorro Broncano and family. Thanksgiving for Brianna 10th birthday, dolot ni Brisa Luna. Thanksgiving Mass, dolot kang mga minasunod. Pio Saluna, Maureen Fortuno, Mrs. Linda Alanes, Francia Napa, Kina Napa. Special intention, dolot kang Anonymous. Thanksgiving Mass, dolot ni Liza Denise Llorin. Petition Mass, dolot ni Christian Oida and family, and Boboy and Perla. Para sa kalag ni Antonia, dolot ni Mandia Zagada family. Para sa kalag ni Charlene, dolot ni Cansabas Marinion family. Para sa kalag ni Shelito, dolot ni Lerma Oida and family. Para sa kalag ni David E. Abel, dolot ni Agnes Saraspe and family. Para sa kalag ni Gaudencio, dolot kang Olianas and Valenzuela family. Para sa kalag ni Isabel, dolot kang Redondo family. Para sa kalag ni Jesus, dolot ni Mr. and Mrs. Julian Orbita. Para sa kalag ni Lorna, dolot ni Catherine Saluna. Para sa kalag ni Rodolfo, dolot ni Rodelyn Tortoles. Para sa kalag ni Ventura Jr. E. Helen, dolot ni RJ Delgaco. Para sa kalag ni Adriano E. Soledad, dolot ni Lilia Oraa and family. Para sa kalag ni Vicente Jr. E. Benjamin, dolot kang Anonymous.
Para sa kalag ni Siriaco y Maximina, dolot ni Feli Dorosan Loriega. Para sa kalag ni Victoria, dolot ni Gemma C. Bautista. Para sa mga sponsor for the second day nobenaryo in honor of Our Lady of Katipanan. Sponsors, Elizabeth L. Remedio and family, Arlene Almasan and family, Lito and Vivian Valenzuela and family, Michael Nerissa B. Heras and family, Carmedina Haber, Pordan Menyugo family, Anesia Pederis and family, Mr. and Mrs. Domingo Palmes and family, Mrs. Josepina Pasion and family, Bernardita P. Salvadora and family, Mr. and Mrs. Willan Tangelon and family, Mr. and Mrs. Johannes Mercy S. Hernandez and family, Mr. Rob Wine Benedict Valencia, Luz Prades and family, Raquel Portugal and family, Lerma Durana and family, Mr. and Mrs. Jonathan Villaflor and family, Mr. and Mrs. Elmer Estrado and family, Mr. and Mrs. Florence Anthony Batacan and family, Maribel Bipasion and family. Sponsors in attendance, the Ministry of Altar Servers, Mother Butler Guild, Parish Lectors, Extraordinary Ministers of the Holy Communion, Barangay San Esteban Centro, Barangay San Esteban Puro, and temporalities and worship. Ako kaya pinasalpag. Thank you. Okay na. Okay. Diyos marhay na hapon sa indugabos, mga tugang kay Kristo. Kita digdi sa nabwa, may pagmidbid, asin nagpagkamuot ki Birhen Maria sa titulong Nuestra Señora di Katipanan. Ngunyan, iyo ang ikaduwa na aldaw, kang misa nobenaryo sa kaumawan ni Nuestra Señora di Katipanan. Idolot niya to sa Santa Misang ini ang satuyang personal na intensyones asin mga kahagadan sa paagi ni Ina, Birhen di Katipanan.
Ang satuyang selebrante sa banal na misang ini, iyo si Reverendo Padre Larry Nagales. Matindog na po ang gabos, asin maugmang tingog, awiton niyato ang awit sa pagpuon.
Sa ngaran ka nama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. an grasya na Jesucristong kagurang nanta, an pagkamot kan Dios, asin pakisumaro kan Espiritu Santo, mapasa indo gabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang, ako ang taas to mga kasalan, tanganing magkanig o kita na magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan. Asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamigbi sa kagurang nantang Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadan sa tong mga kasalan. Darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Amen. Kristo, mahera ka, kagurangan, mahera ka, kagurangan, mahera ka. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katolinongan, sa mga taong marahay ang buo. Inuumaw miika, rinurukyaw miika, sinasamba miika, pinapanguraway mi ika, pinapasalamatan mi ika. Huli ka na pula kong kamurawayan, kaguran na Diyos, maden langit nun, Diyos Amang makakamhan. Kaguran na kinutong Jesu Kristo, kamurang na Diyos, Cordero kan Diyos, akikan Ama. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaan, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaan, ako aan sa mong pakimaheran. Ika na nagtutukaw sa too kan Ama, kaheraki kami. Ang ikasanaan banal, ikasanaan kagurangan, ikasanaan puro kahalangkan.
Jesucristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita. Kagurangnan, kaugayian sa imong mga nasasangkuban, asin kahiraking padakula sa inda, ang mga balaog kan sa imong grasya. Tanganing sindang mainit sa paglaom, pagtubod asin pagkamuot, danay na magpadagos na nagbabantay sa pag-utob kan sa imong mga pagbuot, huli kay Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, kay ba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, sarong Dios sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kang tataramon. Ang enot na babasahon, iyo ang kapahayagan, manonungod sa Diyos, na pano ning karahayan asin katanosan. Hinanyugon po niyato ang enot na babasahon. little page. Saan naglibo? Nalan kaya sa salda? Blue. 16. Pagbasa sa libro nin kadunungan. Mayo nin ibang Diyos, maliban sa saimo, na nag-aataman kan gabos na mapapakilingan mo na bakong sala an sa imong paghukom. Taan sa imong kusog kapinunan kan kasuriputan, asin nin huli takagurangnan ka kan gabos. Pinanganganuruganan mo an gabos. Taan kusog ipinapahiling mo, kundai tinutubod an kapinuunan kan sa imong kapangyarihan. Asin sa mga nakakamidbid sa imo an kaisugan. Alagad, ika nakagurangnan nin kusog, tamang-tama sana na naghuhukom. Namamahala sa mo sa dakulang presensya, tayaon man sana sa imo. No arin man iniipagbuot kan kapangyarihan. Tinukdoan mo an sa imong banwaan sa siring na mga gibo nin kaipuhan. An suripot maging makatawo, asin tinawan mong marakay na paglaom an sa imong mga aki. Huli, tatinawan mo, sindan ning pagbakli, hale sa mga kasalan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorial, ika kagurangnan, makagaya-gaya, asin mahoyo. Ika kagurangnan, makagaya-gaya, asin mahuyo. Ika kagurangnan, marahay, asin mapinatawad. Mayaman sa pagkaherak sa gabos na minaapod sa imo. Himatea kagurangnan, an sakong pamibi. Hinanyoga ang tingog, kan sakong pakimaherak. Ika kagurangnan, makagaya-gaya, asin mahuyo. Ang gabos na nasyon, ginibo mo na marabot. Sa magsasamba sa atubang mo,
kagurangnan asin papamurawayon an sa imong ngaran. Tadakula ka asin nagigibon nin mga ngangalasan. Ika, O Diyos, ikasana. Ika kagurangnan, makagaya-gaya, asin mahuyo. Alagad ika kagurangnan, Diyos na mahihirakon asin maugay, matinios asin mayaman sa pagkaherap, saka sa katotoohan, lilingya ako, asin kaugay, itao mo sa imong kusog, an sa imong mga surugoon. Ika kagurangnan, makagaya-gaya, asin mahuyo. An mensahe kang ikaduwang babasahon, iyo ang katotoohan na itatao kang Diyos ang Espiritu, tanganing tabangan ang nagtutubod na mahali ang kaluyahan, asin magkaigwa ning paglaom sa biyaya kang kagurangnan. Hinanyogon po niyato ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Mga tugang, ang Espiritu nagsasanggawad sa tatong kaluyahan. Takun ano ang kaypuhan tang ipamibi, daita aram. Alagad, ang Espiritu na mismo nakikimaherak sa mga inagrangay na dai ikasabi. Asin aram kan nagsisiyasat kan mga puso kun ano ang kamauutan kan Espiritu. Huli tan Espiritu nakikimaherak man susog sa Diyos para sa mga banal. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog na po ang gabos sa pagrukyaw kang Ebanghelyo. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong Espiritu. pagbasa kan banal na Ebanghelyo, susog ki San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Saro pang parabola, inusip niya sa indan. Arog na an kahadean kan langit. Arog sa pisog nin mostasa. Na kinua nin sarong tao asin isinabuag sa iyang uma. Orog kasadit ini sa gabos na pisog. Alagad mapatalubo na. Orog kadakula ini sa mga gulayon asin naging kahoy sagkod na abtan kan mga gamgam kan langit
asin dapuan sa mga sanga. Sa rupang parabola inusip niya sa inda, arog ang kahadean kan langit sa libadura na kinuanin sa rumabae na isinalak sa tulong takad na arena, sagkod na mag-usbog ang bilog na minasa. Inigabos itinaram ni Jesus sa mga katawuhan sa mga parabola. Kung bakong sa parabola, mayo siya nin, itinaram. Tanghaning mautob an ipinataram sa propeta, bubukahon ko sa mga parabola ang sa kong nguso. Mataram ako kan mga natatago, puon tugdason ang kinaban. Dangan binayaan si mga katawuhan. Naglaog siya sa harong asin nagdulok sa iyan sa iyang mga disipulos na ansabi, ipaliwanag mo sa mo ang parabola kan maroy-paroy sa uma. Nagsimbag, an para sa buwag, kan marahay na banhi, iyo an akinin tawo. An uma, iyo an kinaban. An mga aki kan maraot, an kaiwal na nagsabwag sa inda, iyo an jablo. An pag-ani, iyo an katapusan kan kinaban. Asin an mga paraani, iyo an mga anghel. Kaya siring na tinatambak an mga maroy-paroy, asin sinasapog sa kalayo. Siring man sa katapusan kan kinaban, susugoon kan aki kan tawaan sa iyang mga anghel, titipunon ninda hali sa iyang kahadean, ang gabos na dahilan nin pagkakasala saka ang mga paragibo kan kasumbikalan. Asin isasapog sinda sa nag-aagab-ab na horno, duman ang pagtangis asin pagragot kan mga ngipon. Dangan ang mga suripot masirang siring sa saldang sa kahadean kan sa indong ama, ang igwang talinga magdangog. Marahay na bareta kan satong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Matukaw po ang gabos. Diyos marahay na hapon po sa indo gabos mga tugang. Kumusta po kamo? Pakihapot na po kang kataid mo, kumusta ka? Ikaw ay walang pinag-iba. Joke lang. Mga tugang, God's love for us goes beyond the day we are born here on earth. Ang pagkamuot nin mahal na Diyos, dailang limitado, kan kita tinugutan niya na mamundag digdi sa kinakban. Iga po nin sarong pilosopo, nalangawan ko po an sa iyang pangaran. Ang sabi niya, ang Diyos daa, nilalang ang tao, sagkod pinabayaan na ang tao. After creation, pinabayaan na ang mga tao. Bahala naman kamo dyan kung ano ang sa indong gigibuhon. Pero bako tong marahay na filosofiya. Kasi ang pagkamuot nin mahal na Diyos goes beyond and goes with us. Sagkod sa satuyang huring hinangos. Ang sa iyang pagkamuot, bako lang kanamundag kita. Kundi ang pagkamuot nin mahal na Diyos, nagpapadagos, sagkod na kita may hinangos. Ang pagkamuot nin Diyos, sige daw po, pakisabihan daw po, tagaro, tungkaon na kitang maray. Sabihon ta po, ang pagkamuot nin Diyos, nagpapadagos, sagkod na kita may, otruhong ko daw, tagaro, madali nang maubos ang hinangos. Ano po? Ang pagkamuot nin Diyos, nagpapadagos, sagkod na kita may, isi ko na, kin nga tatadi ka mo nagkukusog ka boses. Siguro di na ni Pilyo. Pasiguro di man, joke lang. Ano po? Di kita binayaan. When we were born, di kita binayaan. Kan pagkamuot nin mahal na Diyos sa satuya. Ang pagkamuot nin mahal na Diyos, danay
na nag-aantabay sa satuya. Dai kita binabayaan kan sa iyang pagkamuot. Staying or remaining in love despite what we went through in every relationship through ups and downs is a sign of true love. Remaining or staying despite what we went through in every relationship is a sign of true love. Totoo ang pagkamuot nin mahal na Diyos sa satuya. We went through many ups and downs kan sa tuyang pagkabuhay. We went through many mga pagkakataon, kadakol na pagkakataon na nagrayo kita sa mahal na Diyos. Alagad, ang mahal na Diyos remain in His love to all of us. Diin niya kita binayaan, ang sa iyang pagkamuot, danay na nag-antabay sa satuya. Ang Diyos, dailang kita sinabwag sa kinaban na ini, asin pinabayaan, kundi padagos niya kitang inaantabayan kan sa iyang pagkamuot. We are always protected and guided by God's love sa oral daw niya tong pagkabuhay. We are always protected and guided by His love. Ang parabola kan para sa buwag sa gospel niya tungon yan is a reminder kan mapasensyosong pag-antabay asin paggiya sa tuya nin kagurangnan sagkod na maabot niya to and full-blown kan sa tuyang maturity sa pagtubod. Ano po? So, an para bula, kan para sa buwag, pagirumdum sa tuya. Pagpagirumdum na, dailang kita sinabwag nin mahal na Diyos, mapasensyoso sang naghahalat asin nagigiya sa tuya until we reach our full-blown kang sa tuyang maturity sa satuyang pagtubod. Inaantabayan kita until the time na piliun niya to ang kagurangnan sa satuyang pagkabuhay. Towards our neighbors, there are times nawawaran kita ning pasensya sa inda. Nawawaran kitang pasensya, masabi kita, no arin na daw mabago, ining kataid ko. Pakibayad ra po kakaabay mo. Kung narawan mo bago. Joke lang. Baka man po kamo ni. Siguro maabot ang panahon na nawawara na kitang pasensya. Ano daw ang dapat kong gibuhon? Nawawara na kita ning pasensya. Garo wara na ining pag-asa. Uda na pag-asang magbago pa ang taong ini. Mga tugang, like the Lord, like Jesus in our gospel for today, let us be patient. Nasa proseso pasinda, kan pag-ako ninda kan grasya nin mahal na Diyos. Dahil lugod kita mawarin ng pasensya sa mga kapwa niya to. Nababad trip na kita, perming pinapakulo ang mga dugo ta, pinapa-high blood kita, kuno narwa di migbago si Madi, ano po? Nga, di na nagpupundo. Ano? Be patient. Yaon pasinda sa proseso, kan pag-ako ninda sa grasya nin bahal na Diyos. Day pasinda handa na mag-ako kan grasya nin mahal na Diyos sa inda. God is not finished. Day patapos ang mahal na Diyos sa sainda. Kaya, when there are times na medyo nagiinit ang satuyang mga payo, sabihan ta ang satuyang sadiri, dai pa tapos sa inda ang mahal
na Diyos. Our kindness to them, our patience sa sainda is our act of kindness towards our neighbors. As in, ang pag-antabay niya to sa inda, tasindayaon pa sa proseso, kan pag-ako sa inda nin mahal na Diyos, is our way of extending our help to them. Instead of judging people, let us try to understand people. Ang pag-antabay niyato sa inda is our act of kindness. Di ba po, suudma, sa first day kang satuyang novena mass, sabi ko po sa letter K, sa word na katipanan, kindness. Ang sarong identity kan mga taga-Nabwa is kind. Kind ang mga taga-Nabwa. O pakibayad niya ni po kakaabay mo. Bukong-buko. Ay, di ba? Kind. So, ang pag-antabay, ang dainyato pagusga sa inda, is our act of kindness. Siring na ang karahayan ng Diyos, iyo ang nag-aantabay sa tuya sa kinaban na ini, sa tuya man sindang antabayan, ang sa tuyang kapwa. Giramdumon niya to, dai patapos sa inda ang mahal na Diyos. In time, in God's perfect time, kung aakuon ninda ang grasya ng Diyos, ang paghiro sa inda nin kagurangnan, mahihimo ang gabos nindang kamautan. Padagos kitang pinagpapasensyahan nin mahal na Diyos, kasi aram niya, at one point of our life, magbabalik kita sa iya. Kung ang Diyos, dahil nung ka naghusga sa tuya, kasi aram nin mahal na Diyos, na may pag-asa pa kita, dahil man kita mawaran nin pag-asa sa satuyang mga kapwa. Ang pagpasensya, nyato sa inda, is our act of kindness to them. As sinsiring man, gawi nin pag-antabay nyato sa sainda. Si inang katipanan, iyo man po ang nagtataong pagirumdum sa tuya, na kita padagos niyang inaantabayan, digdi sa banwaan nin Nabwa. Dahil nangingiturog ang mahal na ina, 24/7 nakapuka siya, tanganing padagos ang sa iyang pagbantay, asin pag-antabay sa lambang saro sa satuya. Asin magayunon na pagirumdom ni Amang Diyos sa lambang saro sa satuya. Nangunyan, pinagtatawan nin halaga kan simbahan, ang sinudal na simbahan, sarong pagpagirumdom kan pag-antabay sa tuya nin mahal na Diyos. The call of our Pope to become a synodal church can be expressed through basic ecclesial community. Sabi po kayan, basic ecclesial community is the effective way to synodality. Ang pinaka-epektibong paagi para sa sinodal na simbahan, mayong iba ang saradit na Kristiyanong komunidad. Mantang ini, pinagpupunan asin pinapadagos digdi sa ito yung parokya, and basic ecclesial community is Mary's way, paagi ni Maria inang katipanan na kita antabayan sa satuyang pagtubod bilang mga binunyagan digdi sa banwaan na ini ni Nabwa. Kindness asin pag-antabay. Padagos ninda kitang inaantabayan sa gabos na lakaw kan satuyang pagkabuhay. Lugod,
sa padagos na paggingawa kan simbahan, na sarariton ang mga Kristiyanong komunidad, let us be more open. Bukasan niya to ang satuyang puso sa kagayunan kang saradit na Kristiyanong komunidad sa kada parokya. Ang BEC, sabi ko subago, epektibong paagi para sa sinodal na simbahan. As in, ang BEC Siringman, ang paagi ni Maria kan sa iyang pag-ataman, urog ng gayo digdi sa banwaan nin Nabwa. Duman po sa samuyang parokya, may 14 po akong barangay na sakop, sula akong padi, di ko kayang ma-full implement ang basic ecclesial community. But itong mga pilot barangays, epektibong maray ang saradit na Kristiyanong komunidad sa pagbaklay na sarabay pasiring sa harong nin kagurangnan. Epektibong paagi sa pagbaklay kang lambang soro sa tuya. Pasiring sa harong nin kagurangnan. Nasabi kang dipuntong Santo Papa, gabos sarabay kita, sarabay sa pagbaklay pasiring sa harong nin kagurangnan. An pag-antabay lugod kan sa tuyang mahal na ina, danay namamati niya to sa oral daw niya tong pagkabuhay. Matindog po ang gabos sa pagpahayag kan sa tuyang pagtubod. Nagtutubod ako sa Diyos sa mga makakamhan. Kaglalang Ang kang langit langit asin asin daga, daga. asin kay Jesucristo, aking bugtong niya kagurang nang ta. Ipinangidam huli kang Espiritu Santo. Namundag kay Birhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato. Ipinako sa krus nagadan, asin inilubong. Huminilig sa mga gadan. Kang ikatulong aldaw na buhay liwat, hales sa mga gadan. Suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa too kang Diyos amang makakamhan. Haleduman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat ni laman, asin sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Bilang banwaan na pano nin kaluyahan, daruntaan sa tong mga pangangiipos sa langit nun na Ama, na sa iyang dakulang pagkaherak asin pagkamot, maawat na kita makaligtas, asin makaabot sa pakasabot kan katotoohan, sa lambang pag-arang sa tuyang sabihon, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyoga ang samong pamibi. Tanganing ang Santo Papa asin mga obispo kang simbahan, danay na magtrabaho para sa karahayan kang gabos na tao na pinagkatiwala sa inda. Orog na ang mga dukha asin daing sukat, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing bilang sarong komunidad, magmidbid niyato ang karahayan kang lambang saro, maging mamomoton sa kapwa, asin maglikay sa paghatol o magtuligsa sa mga napapasalang dalan. Ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang nalalagalag sa makasalan, nadalan, asin makamate, ning kamunduan, kahorasaan, asin pagsikwan, mapukawan kang paglaom, sa pagkaherak, asin pagkamuot kang Diyos,
asin makabalik sa tamang dalan, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hininyugaan sa mong pamibig. Tanganing ang mga naghehelang, mga nagsosolo-solo, asin mga nagsasakit, magkusog ang buot, asin bendisyonan, huli kang pagkasabot na ang Diyos, danay na namumuot sa inda, ipamibinyato sa kagurangnan. Hininyugaan sa mong pamibig. Tanganing ang mga gadan, mapatawad sa saindang mga kasalan, asin magkamit ning katoninongan sa langit, sagkod paman, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan, hininyugaan sa mong pamibig. Langit nun na Ama, ang kapangyarihan kan sa imong pagkamuot, dahil nagaanduyog sa mo, tabay kami na dai magambala kan mga kasibutan kaining kinaban, asin day madaog nin karatan sa samong pamuhay-buhay, huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kang Eucharistia. Iboasin kang tao, gabong sa diri mo. Kapinonan, kapanoan, ning mga karahayan na nakamtan. Gabos palaog mo. Ano ang ikakadulot ko sa pangataman mo? Sa buhay na hindi naimagilan ng mga biyaya, ano ba yan? Ang ikakabalos ko. Iboasin kang tao, gabos itinaugay mo. Maniligo, asin, magkanos na lanay, asin din sansain, magpasalamat. Sa imo, kami sa imo. Iboasin kang tao, gabong sa diri mo. Kapinonan, kapanoan, ning mga karahayan na nakamtan. Gabos palaog mo. Ano ang ikakadulot ko sa pangataman mo?
ay nailig na imagilan ng mga biyaya. Ano ba yan? Ang ikakabalos ko. Kagiboasin kang taon, Tindong labi. Gabos, ikinaugay mo. Maliligo, asin, magkanos na lanay, asin din sansain, magpasalamat. Kami sa imo, kami sa imo. Magpamipikaw mga tugang, tanganan sa ko asinan sa indong atang maako manlugod, kan Dios amang makakamhan. Ako on manlugod kang kagurangnan ang atang sa imong mga kamot, para sa kumawan asin kamurawayan kang sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kang bilog niyang banal na simbahan. O Diyos, nasa sarong malinigon na sakripisyo, pinarigon mo ang pagkakaiba nin mga dulot susog sa tugon. Ako ang sakripisyo sa imo kan mga maimbod na nasasangkuban mo, asin pabadalakan kabaing na bendisyon, siring sa mga atang ni Abel. Tanganing ang idinulot kan lambang saro sa paggalang kan sa imong kalangkawan, magwaras sa gabos nin kaligtasan, uli ki Kristo na samong kagurangnan, Amen. an kagurangnan mapa sa indo. Asin sa imong espiritu, Iitaas ang mga puso. initaas mi na sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat. Matanos sin nakakaligtas na danay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na ding kasagkoran. Sa paggutob, ginibo mo ang gabos na sangkap kan kinaban, asin hinusay mo ang mga paliwat-liwat kan mga panahon. Alagad ang tao, hinimo mo sa imong ladawan, asin ipinasakop sa iya ang gabos na ngangalasan kan mga bagay. Tanganing siring sa namamahala maging kagurangnan kan gabos mong linalang, asin sa atubang kan darakula mong gibo, padagos na mag-umaw sa imo, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Kaya kairiba kan mga koro ni mga angeles, sarabay kami nag-uumaw sa imo, sarong tingog na nagsasabi. Banal, banal, banal ang kagurangan, Diyos ng mga hukbo. Ang langit asin dagat, panokan sa imo, kamurawayan. Hosana sa kaligtasan, palatang namin naligid, sa ngalan ng kagurangan. Hosana sa kaligtasan. Maluhod po ang gabos, Kagurangnan, ikananggadan banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaining mga atang namimibi kami pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak, asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya surugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon. Nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak, dangan tinaw sa iyang mga disipulos na ansabi. Mag-ako kamo gabos, asin magkakan ka ini. Tanan sa kuyang hawak na idudulot para sa indo.
Siring man pagkapamanggi, pagkuanyaman kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo. Itinaw sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako ka mo gabos asin mag-inom ka ini. Tenan kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napabuluson para sa indo asin para sa dakol. Sa pagpatawad kan mga kasaalan, ini paggibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Pagkagadan mo, naguhang na ipinapamaretoan niya mo. Ang kalabuhay mo liwan, ipinapahayag. Sakot na ikaw magkatulog. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan, asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsaroroon kan Espiritu Santo. Garumduma kagurangnanan sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuod. Kaibakan sa mong Papa si Leon ika-14, kan sa mong obispo sa Rex Andrew, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherap, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin gabos na mga nagadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon, kahiraki kami gabos na mimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria Virgen na ina kan Diyos, ni San Jose na sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, nakaidto pa nakapagpagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na ring kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya asin kaiba niya asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Matin daw po ang gabos. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos nun nakaugalian, nagnangahas kita na magsabi. Nayaon sa langit, papanalon at naano,
siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw nyamo an katuninongan. Tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak. Magindani na talingkas sa kasalan, asin manligkas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Jesucristo. Ulita sa imo ang kadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan, sa mga Jesucristong kagurangnan, ikanagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ang sakong katuninongan itinatao ko sa indo. Hari paghilingaan sa mong mga kasalan, kudian pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaburonyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa indong. Asin sa imong espiritu. Magpatinaraohan kamo, kan tanda nin katuninongan. Peace be with you po. Sacrifice of yours. I am sinful. I am sinful. Pero ang Diyos na nagpapara, ang mga kasalan kaginaan, kahirati kami. Kasalan kaginaan, awi kami, min katuningongan. Maluhod po ang gabos. Uya ang kordero kan Dios. Uya ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Palada ng mga inaapod sa pamanggikan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag mauumayan.
Mamibi kita. Matindog po ang gabos. Kagurangnan, uya namimibi kami kaugayeng hilnga, an sa imong banwaan, asin ang tinukdoan mo, kan misteryong langit nun, gibuhang makabalyo hali sa daan, pasiring sa buhay na daing kasagkoran, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan, Amen. pamibi sa ikadawang aldaw. Maluhod po ang gabos. O inang maugayon na dai nadigtaan, para ampon kaining banwaan, an ngaran na ini mahamis asin may dakulang kahulugan, inaapod mi ikang berhen nin katipanan, huli kan pagbalos mi sa imo, kan an banwaan na ini, abuton kan panganib kan duron, naubos an pananom, alagad, nauugma kami para sa imo, kami kan sa imo, na inampon asin pinuuntok mo ang nasabing panganib. Nagngangayo-ngayo kami sa imo, maugayon na ina, na di mangyari luwat ang siring na panganib. Ave Maria, panunin grasya, ang kagurangnan kaiba mo. Paladan ka sa mga kababaehan, asin paladan ang bunga kan sa imong pupunan na si Jesus. Santa Maria, Ina kang Diyos, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunyan asin sa oras kang samuyang kagadanan. Amen. Nuestra Señora di Katipanan, Ipamibi mo kami. Salve Regina. O clemens, O pia, O dulcis, ora pro nobis sancta Dei Genetrix, oremus. Omnipotens sempiterne Deus, qui gloriosi Virginis Matrice Maria corpus et animam, ut dignum fili habitaculum efficie mereretur, Spiritus Sancto coparente preparasti, da ut cuius commemoratione letamur, eius pia intercessione, ab instantibus malis et morti perpetua liberemur, per iundem Christum Dominum nostrum. Divinum auxilium magnat semper nobiscum. Matukaw mo na po ang gabos para sa mga announcements. Enot po sa satuyang announcement, magkakaigwa po kita ning second collection para sa padagos na pangangaipo as in maintenance kan sa tuyang simbahan. Kadua po, Prex Seminar. Ang bagong schedule kan Prex Seminar, gigibuhon po sa petsa 1 as in 2 kan bulan na Agosto. Ang Prex Seminar iyo ang saro sa nangungurog na programa niyato, urog na sa taon na ini na ang tema to renew. Katukdoan, katakod kan pag-andam niyato sa pagselebrar,
kan jubileo kan satuyang parokya. Ikatulo, an installation po kan mga SKK coordinators sa Domingo, soundcheck, testing mic 1, 2, 3. Sa Domingo po, 26, kan bulan na Hulyo, gigibuon po ang installation kan SKK coordinators durante kan misa sa alas 8 nin pagkaaga. Sinda po itong nag-atinder kan seminar kan nakaaging Hunyo 27. Parish night, syempre po gigibuhon banggi, parish night gayon. Sa petsa 25 kan Hulyo, aldaw na Sabado. Sa Patsyo, pakatapos po kan huring misa novenario pagkahapon. Igwa po nin programa sa Patsyo, pakatapos kan misa sa pagkahapon. Panglima, tinagba procession. Siring na an misa tinagba procession gigibuon sa petsa 26, aldaw no Domingo kan Hulyo sa oras na alas 3 nin hapon bago ang prosesyon. Ang regular na alas 3, ang regular na alas 4 misa, magiging alas 3 sa aldaw kan kafestahan. So sa July 26 po, so regular mass in the afternoon na 4 o'clock, gigibuhon pong alas 3 nin pagkahapon. Penitential walk pasiring po sa Paluyon. Sa petsa 28 kan Hulyo, aldaw na Martes, magkakaiga po kita ng penitential walk pasiring sa parokya ni Nuestra Señora de Katipanan sa oras na alas 5 nin aga. Pakatapos kan prosesyon, magkakaigwa nin misa sa oras nin, pagkakaigwa nin misa. Pakatapos po siguro ni kang prosesyon sa parokya, duman na po guide ini sa Katipanan. Magdara po nin tubig sa prosesyon. Inomon tubig upang basa. Tigahapot ko po kayo ng tubig kung mabarasaan po sa prosesyon, siguro drinking water po ini. Siguro po mga inomon, tapos pangpunas, pangbalyong bado, medyo harayo ang pag-penitential walk po niya to. Filipino Mission Sunday sa petsa 26, iyo an huring Domingo kan bulan na Hulyo. Kasabay na isi-celebrar man niya to ang Filipino Mission Sunday. Susug sa kabutan kan Catholic Bishops Conference. Available po ang sobre sa opisina kan sa tong parokya. Yan po ang satuyang mga announcement for the Sunday. So nagbe-birthday po ngunyan na aldaw, mag-inutan po sa pagbendisyon po sa saindo. Matindog na po ang gabos. Pamibi sa pagbendisyon. Diyos Ama, kaglalang nin gabos na uya sa kinaban, idinudulot niya mo ang samong pasalamat asin pag-umaw para sa imong regalo nin buhay. Hinanyugaan sa mong pamibi para sa mga tugang niya mo na nagseselebrar kan sa indang kumplianyo asin nagpapasalamat sa regalo nin buhay asin familia. Sangkuban mo sindakan sa imong presensya asin grasya. Tanganing padagos sindang mabuhay na maninigo sa imong atubang. Bendisyonan mo sinda asin pakabanala siring man ang sa indang familia. Erayo mo sinda sa anuman na katibaadan asin kahilangan. Tanganing danay sindang makapaglingkod sa imo. Inihinahagad mi, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Ang pagpasalamat po sa mga sponsoring groups niya to sa ikadawang aldaw kan sa tuyang misa novenario. Pwede man po munang magtukaw, huruhalawig pa po ini. Di man. Exercise lang. Ngunyan pong ikadawang aldaw kan sa tuyang misa novenario, ang pagpasalamat po kan parokya, kan sa tuyang paroko si Father Albert, and Ministry of Altar Servers, Mother Butlers Guild, Parish Lectors, Extraordinary Ministers of Holy Communion, Barangay San Esteban, Centro, as in Barangay San Esteban, Poro. Thank you very much po
Diyos po an magbalo sa indo, asin an pag-antabay po lugod ni inang katipanan, mapa sa indo gabos. Matindog na po kita. An kagurangnan, mapa sa indo, asin sa imong espiritu. bendisyon ang lugod kamo kan Dios na makakamhan, an Ama, an Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. lakaw kamo sa katuninongan, asin pagkamuot ni Kristo. Salamat sa Diyos. Diyos. Marhay na banggi po sa lambang saro sa tuya.